Ketheka muno mutegeri wa Weru TV na ni wega nonto wa gutara kurumira ntito cietu cia muthenya wa umuthi. Betagwa Christine Wanjeru mwananiria wetu mathithio tuko muthi ni Purity Richard. Bere bururu ino ni mocia ntito iria tukubanganiritie. Kuruta maoni makonie rwaria ro kweberia gavana Kawira Mwangaza Gitini. Meru kugetina thina na ZK gukamata muswanda wa kuingiriria gavana Kawira Cleopas Marara akiuragwa gwikara kurashana monto ma Meru. Monto murume kuragwa ntere cia mugwe wa kaunti ya Tharaka Nithi ni antuma mucii ni nkusanio cia ndigu. Biashara mamera Nairobi gukenera koronto kwa Eric Mureithi Mugaa gutika minister wa Runchi kiri thirikari ya Ruto. Hatuambererie engema akarimaria meumeretie kire ikaro cia mwenge cia maoni no thimenti ni meumeretie ni mauritie ma MCA 10 maria mareumirie egoro kuga mati kugwata mbaru rwariro kweberia gavana Kawira Mwangaza Gitini matarerie ni bwega uri kumonete kumakire utongoria wa gavana Kawira. Engema akari mama makiendaga Mwangaza enuke bamuna ugukire gichugo kiria giciere gavana uyu akari ni monekanite kurungamana Mwangaza engi makiuga akanikanya ka Meru kurumira thiri. Muthuri Murioki atuambererie na riboti ino. Meambunga Meru kwambiria roro gutanga gavana Meru Kawira Mwangaza Gitini na imutho na arua iboko ina ikarubio mwingi nikenda bomba gwita uge bwao kumana maitia jera gavana Meru kugambito najo amna bubu akalibaba bakiaja na uge nkurani pamona eba kerotere MCA barabarombere kuwatana na gavana Juma batwira ati gavana kanite na basi na motion basi na jaire buru ina ndebe utuko pakono utuko gavana banengero ambesa batwira batwa minga betwira ngo chite chenama au kams bathamira utuko ende Friday ba saina motion bakiuga gavana ane ende go tuka banengero ambecha batwa minga imbiunga MCAs bakwenda kwaria gavana yuba kwenda kuithela mbecha yuba kwenda kuithela inachi kauma abo karia no achoge mbecha ira chietu abo karia noe abo kiongo ambirie kurutira Meru ngui arake kuita ekinyanga Meru na akithira ke future ya Meru ambuge ogre MCA betu baraba icheta negotiation team utebuo umenya kuiyo imwamba bukarande noe methene mwe bukarirakia bura bura bukarekanira kwenja kwa area nto bwetira gita kikare mwaka na mwaka kitithara ijaege kaiwa kwenja ngenya mbeta no ndoke na ibwega muno kire assembly nonto ba unity ira bonanetie mwanka nandi ndene assembly kando na ntingi tura tukona ngua ikionekanie members bakiaria o menaria kankwire iria imantu jetite bwega ndene county assembly o Meru asante sana nonto bakwenda ku redeem mantu ya Meru bakwithira ikarabu bwega na kugia unity bangi bakiwata mbaru gavana gwita na mbere kwa MCAs impeachment yeje bodithete MCAs beto ngenda kuga inaro and void representation oversight na legislative you are failed unianto support motion jojo nonto mbonete kugira mama itete mujini batu twekaraja muthenya tuli wa mbere motion junto kona nyaje na merit ile chumbo tumaikuruka ona kinyika rone bibi magikuonekana muno magitegera maitia jera gavana najo mbere makuri antu tukuona beta mitandaoni kuri antu araandikite na barari by enforcement pamwe barari na rangi nyine muno chesine superintendent ba enforcement na thai turigo barari kirina na batingu gine itukwenda kume criteria iri kubandiki nayo na imbie tumite mushunju kuija achoka abera bane bakanogoke mani tabano wagenda chokaira bachokia kana ne ateito kwenda majo nte tutariria nontu japasa na ara kuthangikia aiti banguge ba matatu
mwanka kwi baba ingi bana kwina 500 million ewa kwirwa na ita chiembe cha kunenkanira kiwa kazba 111 ofisi ya governor kuilimitira itharo ina we kuandika ntu of which ito kodem kitendo kiu kiawe kia gutumira public funds na njira itiagirite. Kintu kiki tike siasa kiria tukwenda ni governance na turira SNDK beta kaire senate kawira adirira kiu kiawe noe SNDK adirira mwana umiru kenda tumbo kuona justice. Ikosa ria mbere igukuonania kuri antu bari mbeca manually bari mbeca ou itekumea bari ni untu bwaye itekumea kae tumite bariwa na gukerekana ngavana wengwa na tumerete obichi na njira iria tebwirite akaija ngavana na ndi ngavana eje kweje na ng'ombe aria twariama ingavana mubiu eje na mburi atethie individual ingavana ote muntu tho kwariama na mbijite aja kuga mama Masingo kintu kia mbere ngona ke emotion yeje ofisi ya governor ina August workers 111 na bari tumira milioni 500 era bibilia inya bara bonde barega Jesu no baturaga kawera kale otekaro difana we atio difana we no mwankaro we na gwakengana na antu mwanka ground na uterwa buri akariba kirwa betha bena uge bubu na tuona kwandikwa na rugo ketha kwina public participation na batu twotaga twori mbie gweterwa public participation toigwe mantu ja impeachment na batu turi akariba kirwa na ari wondi twauga nteto cha impeachment tukwenda na ituraregere mantu jau na twauga batu twekira tukwenda in development ni wantu bakirwa na ari bukwenda turi anda development tucoke twire MCA betu miaka izi 5 ibetere ngabana wetu itenguge ti impeachment ntuko cionthe no ntobo interest ya Kathuri Murungi ibaithuganirie Kathuri Murungi aringero kuretete seneti na babati ko Meru county taizi utembanze tiba tuthithiritie Muthuri Murioki Woro TV mutilo ja Kangangi Nterechia imenti na kuikoroshia mwingi konierwa rwa kweberia gavana Kawira Mwangaza akari mationekanire kuimiria na wingi ukiringithanwa na au kabere kirege karogia kanitha ya St Immaculate Gatembe akari Maria engetiga omwe akinimunekanite kugwatambaru gavana Kawira kwebera makiugaga guti uthie na mbere methiritwe makiona maturani. Mwandiki wetu wa Ntomo Tugikare ari na riboti tariria kuma Gatembe Nkuene Kanyakine na Nkinyagia gikarokia Abogeta East. Kirikaro bia mwingi muthenjwa na rwabira bikuthithikite wandi-ini cionthe aja kaunti ya Meru nitumbite ukinya wandi-ini ya Bothugusi Central gikaro kiria ikuthithikite kanisa-ini ya Catholic ya St Mary Immaculate Gatembe baingi bakari bakionania kugwata mbaru muswanda jwa kwingata ngavana wa Meru Kawira Mwangaza gitine atyo gintu kiria tukwariria mantu a Meru county ni ngugi tutionete kiu niko gikuthukia ingugi tutikuona mama gakathithia untu bwa kwana anenkanire giti uria ukomba kuthithia ngugi oni no kuji bwa na nkoro gwante no gwa nte kwenda mama otunogia ntora yetu yone tote na ntindiri tote na tobate kuwesa katokera ng'ombe enyweri ng'ombe ikagoma no tere gwa twitekia tuona keria kwina ng'ombe ikwoja no kauma ethia kwiringe Amiru baatia ikuthura mama miaka 5 no ntuniki Meru ici maria yari na inya Kenya yari urite gikaro iki gia Gatembe nitukujirite mukari umwe urorungamire ari na wirubo bokugwata ngavana Mwangaza mbaru ndamona mama no tubo kwithira no twonkia nabo kamwakanya itengugi wandi-ini ya Nkuene gikaro kiria ikuthithikite kiri skuru ya nthaka ya St Pius Nkobo kinyaku mwingi jukionekana wirubo kugwata MCs ba Meru mbaru kwingata ngavana Mwangaza gitine aria kieni niki kamera yetu imurikite bamwe bagwati mbaru ba ngavana Mwangaza tangerekano jo ni Nick Mburugo ura withirite ari muthinga wakwe wangavana ujo uria tethera kirita uge bwawe Kawira Mwangaza
inyaga karangwa, Kawira Mwangaza inyaga ekirwa chumbe, Kawira Mwangaza inyaka kananu atua atibwa kairi kwa ngavana Meru County. Kaida na cheki skuru aria jana ke ikuoneka kienine lakini ndakaira nyingi nje ile chiengirwe na basi ikuoneka skuru. Banga mantoja program yo churu ageta ke kamera chiawe ikaringa mbisa na benyunya osuru bisi usira atora chiekeri mitandao na thrio ndakiona na yora skuru nywe tembe nywe to osuru akalibanku ene go skuru kwene tone tenywe to osuru ko Kawira na bibiatia Kawira na bibiatia Kawira mbae Nangita mbae Asari oya watu wakienine nkurukia ambassador ya skuru yetu gomiga murega na maronya kwa Miriam ibo tone bakingira ndweti etso na kire MCs barabara kinyukirire na goshia thura kire muswanda jojwa kulengatanga bana Mwangaza tongerie akariba bankwene ne bedrite bari na ntumwa kirebo leki mbunge ni ubiao no ntobaraele kwa mama batindete kwa mama kujokia mbesa Kawira for the last 6 months ire impitero igorira boranera bumera gotori ndaro kubokwenda abe ma MCA no tuituje borane nkero mbesa goro sio mie ni nabo korea 2027 yete koraja na ito kuira senate non tuli ile za tucoketie Kawira nau laundi ito kwenda kumenya ketha imomero ina ndu kana senate yethaira ina ndu onete no paka matero mbesa tia to tia Meru batu ito tia rengenzi onde inongenzi nande nanda kaithatu yunga timaria tiakethi na seneti yeu etochokairia mukoyu Wandine ya Bogeta Isti gikaro kire kuthithiritwe Kanyakine rwimbo no rumwe ati no mwankanga bana Mwangaza ne kurea ngosi wakas milioni magana 500 na tauga tumite mbele cia tuboe no ntuba kurea muntu atheki muntu agwatira gikuya kuraga sniper athekwa eta tonto ari wa mbeca cia Meru County na katiba etegwetekerio u tuga Kawira masti Kawira kintu kiranenkeria ati umbokari ora kubati iro tukuona ofisi ya metumirite buthuki mbeca cietu atumirite kureana buthuku na project ite kuoneka ikio tukuwa Kawira bati kugita atia kuana nonto for the last 2 fiscal years ote maendeleo tuonete Bogeta East inyangira siruti ogatonyo otengoge barabara otengoge citeri kwa antu betu ibanogi na iro tukuga ritirongerese politics tukumerega na toga Kawira na thithi atia Meru yetu no mwaka Kawira aso ane nikenda Meru yetu yona ngiruri ura Meru yetu yatuire tigwire thaizi kinya moteri nja ingirwe biashara gatukuinga no tutimbe sigo circulate Meru na andikite antu 111 bara batumite twetaki excessive wage bill ya milioni 5 na ndikio ndungamite aja oni kuga jamukadi wa Bogeta East wa Meru County muringi kura tuga Kawira must go kuma twatho ithirikari ya kuma Peter Munyakatirao twathwa ni thirikari ya Kirito Murungi tona mbeca cienyangetwe teria cienyangetwe na mianka iri na support MCA kuimpeach Kawira juu kutumia ofisi vibaya na kutumia pesa ya umma pia vibaya. Kirika Robi Bionthe gute na kamera yetu iramurika MCzo wandiu na kinyakari kirito Bionthe bethiro bageshumiria kariba kaimono ekeringithano na ikarobi binge bianathithika ukanyumene kumageshigo mbunge ka Southiment inke report rateto cia weru rea kwa rieto ni Mutuge Kare nene nionekanite kiri ikaro cia mwingi chugoni kia Egembe Central ni baria ari monde monekanite kugwata mbaru kwa beriwa kwa gavana Kawira Mwangaza gitini engi makiuga utongoria wa wete umwega ni mashokete mameneria banene MC 10 maria mareumirie igoro kuga mategwata mbaru rwaria roko ebereria gavana uyu gitini makiugaga MC mama 10 ni antu endi na antu magwishiriria anda ciao aki Marion Karugi na riboti inu. Bye, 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 bye.
Ni ciuthurano bia maoni ya mwingi iurure muswanda yukinyithitwe mbungeni ya Meru ni MCAs yo kwebelia gavana wa Meru Kawira Mwangaza etine ciuthurano bibwithikite wondini mwanya mwanya. Jansia Nara kiria karibara basi umiritie kurita maoni yo bonde ni bonanite kwata muswanda yombaru na itumi mwanya mwanya. Nitiko thokia Kawira ndire mwekoro gona thurero ma MCA ikenda barutanira bongwe tutemenya kuria tukiruta ngwe tuengo na twena na beto tukwira are mairitha to ara yere ara akoro na ekoro uniform na batisetha kuivo uniform kaitacia roe na ingi ikarema mundene antu akwithirane asethi beto baerwe bethera iba usethacio. Gavana wetu amekuwa mkora wa ajabu sana. Sisi tunasangana yeye. Mwankatha itu oleleti tuona boti bura bwa kaota ngabana tukungangana nwe akungangana nwe kutwika akweya aurie muntu unge uti MCA oweto mukombosi au muthanie barabara cietu au muthanie milioni emburi au muthanie mbasare na mwabu byo ndo tinto byo tuona no muthugu kabisa anje ate kwenda kurute mbia ci ngwe toitoro ngwe ni bato atarire etheri mbia ciawe ndi warita ngwe wengwa ate kuyura nge metho ndi ngua nane kabisa. Kawira au akakuthurwo nonto imwekuru woni ndi mwekuru ndiriwa Kawira na ane baturera twetwe swa mwesimu wetu kangwana tutiona bo tuwita nonto bainya maiya njira isi athugire te skuru atukacie na tukunderia na banasari ucuru no tebuo tuminkuane na twanire utemathithie ethacia utebwe ethacia na atetikiza na antu bangi na anire MCA barabomba tutethia na masinani. Maoni ya bwithikite wondini ya Kangeta njia akira ngondu egembe East na Thiruru jene na kinyakire wondi ya Maua bado Kawira tuteno siano nweka tokuwa nane. Gavana wetu amekuwa mkora wa ajabu sana. Sisi tunasangana yeye. Utemu kariuroneka kuthetera gavana Kawira Mwangaza maruru ya utungiria bwawe niyo yonekanite kiribo. Barabara cia kuma mwantu kainara barabara etre wengwa naona na utebi bubetha twa na tura na kurtangwe bantu akene wa kabati na ntomo kabati kari kwa kuwira au ne othina tuonete batwe kwa hivyo nankwenda kuwa ni Kawira na ne obwa acha bwa autothiria pio rari yanga kaibiko batere koro wanga kona maithato yaka kwe ukiankia restoling yakwa akaya karoma mama mboga ukeya ukathanua mbesa mukindira yoro kindrawa utemwekoro wa nana nguo utemwekoro wa nana nguo aya akea ringi uniform icio nkobwata na twakwa akea kwa nyarume thurubare cia ndene no aberere arume bate thurubare cia ndene mwekoro wa cia Anthony ya thamane dispensary yongwete ona ndawa wiyo thimwa ono murimo ukerwa no wite okauri ndawa na unja ironkuri nawe ite kuria ndawa ri niko no kuyite au ndumwa ni thirikari na mbia itengi cia ndawa na kila kitu cia kundumia mwananchi lakini Kawira bibio nthe na rete Meru amealika mitiande njaro Mwankatha ibio nthe tukwa Kawira twenthe na ane utenga banongo waritangwe ura aritete ngwe ya kuria ma MCA retired akebere go bakurutana abo ngwe kwa hivyo nkoromba na giteyo akenene muno MCA beto ntukebete kuringa kura tafadhali buto harakizire otwaniri mwekuru uyu atherwe matanete lakini nyoya tote menyange matanete nonto kinya sibitare oyata no manjone ngo support bo MCA beretherie kwanye mamo ontu wotheri kabisa itwaringiro netile no mwaka ngonete namba mutara Nkuluki ni bameneretie MCA 10 baraba ciemberete kuma kire MCA 56 na kuwa bati wa tambaru mutaratara yu akari bakiwa ni kapara nkumirwe MCA barabara orerwe tunakuja kuwasalimia nane na barabendetie kitharimo na mbesa uwe antoa milioni ana ukathanwa mbesa milioni ile nje salfani ngidebera kuthakwa mbere ma MCA yo kuthakuti kukwandwa nkiripotera Weru TV kumembe mbito Marion Karugi wa Kinyua. Murungamiri wa kiama kia UDA rutererwa Southmenti Douglas Mwebia augite kiama kia UDA gitina thina na MC wa Koronto azipora kinya gukamata rwaria rwa kuingiria gavana Kawira Mwangaza gitini. Mwebia na uritie mwandiki munene wa kiama kia UDA niwe Cleophas Marara gutiga kuthungira mauntuni megi Meru makiugaga kiama kia UDA Meru nikio gitikaniretie na kogu ZK atithi gwitika Marara na nontu atongoria makiama kia Meru matambite kurwa maoni kana nkinyagia uge wao ukonie untu uyu. Mutugi Karega taririe ribotino.
Muthenya jwanarwanire munini wa mutongere wa baraba ingikire bunge ya Meru Zibola Kinyawije Keneta ZDK noria niweko kagita katongeretie muswanda jwa kwengatanga bana Kawira Mwangaza Gitine akwirigeri gwikinya kire obisi cha kiama kia UDA Nairobi nyume yawe kwandikirwa baruga ni mwandiki munene wa kiama iki Cleophas Marara akimuria ukinya narua mbere ya thaa 10 na kinya kiri baruga uzendike inoretwe kweberia muswanda jujwa kwengatanga bana Mwangaza Gitine na nande akiaria Douglas Mwebia uria ni mubangani wa kiama kia UDA Southimenti na ugite otongere bwa kiama iki bwaja kaunti ya Meru nibwitikaniririe MCA ZDK ageta gwiteka mwandiki uju Marara nitwitikaniririe Mheshimiwa ZDK hakuna mahali anaenda. Mheshimiwa ZDK anakaa hapa, yeye ni Mumeru, yeye ni wetu, yeye ni MCA wa County Assembly ya Meru, na hiyo ndio tulikubaliana. So Bwana Marara, kama kuna any other issue tumekuomba, hiyo matisho asana na hiyo Thursday ifike, motion iende pale, ikipata the numbers 246 MCAs basi hiyo inaenda Senate, na alafu Senate inaamua, na pia ikitoka Senate ako na jukumu lingine ya kwenda kujitetea kotini. Kingi Bwana Mwebia na ugite Marara akiandikira MCA ZDK baruga eje gute kinya mutongeri omo wa Meru wege kiama kia UDA oretie na kiuga kagite ne kathiru kare MC wa Mitungo Evans Mawira Karia kinya wodano wa kiama kia UDA atongerete muswanda jo kwengatanga bana Mwangaza Gitine. Bwana Mwebia adiuga gute baruga andikirwa ndene ya Meru County you consultant nobody so nitukwenda gukwira kinyo kiaria we nari eguru Nairobi nibwega kumenya kiama kia UDA bala batumire kiona kura ngirima kana jana president wetu wa Republic of Kenya 400,000 votes jaumina through that leadership oni personally na bange tutikuona sababu ogwaja Malala utonyela issues ile ndene ya County Assembly ya Meru na utiko nindi kugia wasiwasi ukaja gutwika Senate ikagwata Kawira atena makosa. Why should you worry? Why should you worry? So you are worry negotonie kwena issues kwena cartels jiendelete na tukulomba you should not worry kethia no kumenya ke Kawira Mwangaza ana makosa, wacha aende Senate yenyewe itaamua. Na last time motion yeje iketwe ni majority leader by then Mheshimiwa Evans Mawira kuma Southimenti na guteba arwa tuono kiandika that time kagita kaujo ikitwe ni majority leader tawe wale Evans Mawira kinyake thia neumire na ni Mheshimiwa Mitungo won bwagwika weru ni nande mutongeria uju aliuga bota atongeria bakiama kia UDA Jamiru ni bakariti MCA ZDK bunene gwetithia muswanda jona mbere nitukuga twita kiama gietu kia UDA nitusupportete Mheshimiwa ZDK nontu bwagwikia motion ndene ya bunge ya Meru. If you have no other interest, tuliromba unenkele County Assembly yetu nafasi by exercise duty ya ilapa nenkele katiba ya impeachment motion. Na muthiene Bwana Mwebia aruria mwandiki Marara kethira baruga eji andikite yumite kirwe kiumbe kana yumite kiri mutongeri wa kiama kia UDA ura niwe mutongeri wa mugongo Daktari William Ruto. Bwana Marara yetu kwenda kumenya kethia ndeto iju kwaria na barua na matiso jala kuejana jaumete gepate linda president wetu nontu president wa Republic of Kenya jawe pate linda nyaugite no to corruption na nontu issues ja jonde jiketie governor wa Meru ndene ya motion ya iketwe ndene ya Senate nile kwalia mantu ja corruption na nio president yaregete na kiama gia Kenya Kwanza kuma gicigo mbunge kia Southimenti nke report ratito cia weru rekwa rietwa ni Mutuge Kare tuone kanya ga kunogoka banini. Je,
Unatafuta mabati ya hali ya juu na yanayodumu kwa muda mrefu? Tutembelee Duralog Manufacturers Limited Isiolo tukupatia suluhisho. Tunayo mabati kama vile Duralog Versatile, Box Profile, Home Tile na Roman Tile. Chagua kutoka kwa bidhaa mbalimbali ikiwemo mabati na vifaa vingine vya kuwezekea. Wasiliana nasi kupitia nambari 0110581292 au 0710120590 ili kupata maelezo zaidi. Duralog, your trusted partner for quality iron sheets. Nilikutengenezea kitu. From different worlds, come a trio with a shared destiny. Nikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi wewe narudi. Family business is everything. The beauty and the beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Nataka kanyakika kathongika wete green. Ala. Nontu mathaizeterere na ithaa mugwanja. Angire kantu gakuruma. Irio bya kuria. Ai, ile kama yako kuigua. Kario kang'entere bauga bwezea. Karibuni ibirombeni ibwega. Au nongo eterete au. Bebe, mpimero ndugela nyomba, etere kariozo. Chua ndume kairi. Ete modugi. Ndoka imodugi ko yo tumelete. Afya Plus. Afya Plus. Inanga itazo. Zozo ronekana ndukene cionthe. Na ndinyarekana no. Na vitamins. Na minerals. Tenu kwa tukala ni wa nyomba yo. Zozo nane natosa. Afya Plus. Anke menye kethirire. Karenio hau mburetere ntima. Mutuzo Afya Plus ntimete ng'ana. Kiambia kwingi tuona mengi. Naona tu ya kwanyange na nyoroka tuona mbi. Afya Plus. Nasho jumoto. Motu te motu. Motu ya Afya Plus. Zogore ndukenerere akwe nagwe. Furahia na Star Times. Enjoy our amazing channels with the best dramas and telenovelas daily. Discover your love language. Will you marry me? Words of affirmation. I'm sure I like you. Because you're unlike everyone. You are my baby. Quality time. Life isn't worth living without you. Receiving gifts. Thank you. Acts of service. And physical touch to build a love that lasts. Furahia na Star Times. Buy the DTH decoder for only 2,999 shillings and top up 200 shillings to enjoy unlimited entertainment on the Smart Bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Oringi nkugwate ugeni tukithie na mbere mtu murume wa miaka 36 kuma kiongoni wa ndioni ya mugwethera kanithi na atigitwe ari mukuo nyuma ya mbore ya Kathetina Nyanje iria boretwe ni antu mamushi kumania na nkushanio cia marigu. Royd Mwengai haririkana kuborwa ni anko wawe na nyina munini wawe matetera gutemwa kwa ndigo yawe atori na muthuro umunene ni maugite magekira watho njarani ciao athuganirwa mama magasha kurekererwa nontu kwina kamenyeria ka antu kurekagirwa mekarika tamama methero makiumira nturani na muno kimushi. Samuel Gaishima atutaririe ino. Gikuo kia Lloyd Muigai ukuru miaka 36 wa ntura ya Nkumbo wadi ya Mugwe kiumanitie na irigore yake rirari kwirikana riratemirwe imwaragi na Pauline Kanjiru ura Muigai akumuria gitumi gia gutema irigore yake atari na rutha. Kanjiru aramwitanire antu bamuchie barabara murangire ndango ta ya kuraga mpua kuringana na atori baba Muigai narari akubanga
barekerie rigoriru akwona igotwika ndeto aramona ogugi na mwanake abue amona mwaragi na ojoba mugitanirite bakimuburaga na miragi igolo tha 10 kanjiro na lalengire ndigia loe ya mutia siringi 50 kanjiro alega mamberia kubishana moba loe makina mamberia kumupolera baba kwena laia singira umere bo siere Kim na Mabengo mamupola muno nacha kuma kambandi nethira muntu gakubulwa muntu aburirwe mbakeka ile mate kwenda kumwigua muntu alacha babeko lwakelo te wa muchu soka ni ule alibala ni mudu ngina ni wala mulagire ule na milwa momena muno ule ni wala mulagire na ni wala tomira ulagwa no moro la mobaga na mikanda lwa baba akigalula akaugalinga mweno linga ni mweno ndazira baba ageboro na udiale nero choga na bala odie muno niongena diganeria na jagoro dada akuthiko mama na mporo eno otugobwa igoro rukiri atira ukira tawithire aranyumani anto bakithiko muraitha nyomba yake baithirite nduru unto brabo kujiritwe ichibo wa location ya Mwiru Nicholas Rugendo na nipo mbokirie na la Koblo in Church at Kambandi Police Post na bamwe na askari mama ya attached at Kambandi Police Post na my two assistant chiefs twathi at the scene na twathi twetherane uma mwire wa mwigaino mamite ku nyomba kwawe kulekalaga na nibo tulingire police ontobo ibothorite akaribo nene barabakuga ati riritirio ekarikara ya mbere ntura eno na gutire itagaria auragani bajokagirwa onto yo kuthie muno nkumbo riambe twaiterwa muka wale mubonoku muno weta kwa kale aitirwe ni anto watukiuga ni anto mamucie twacioka wakaire aitirwe njui murethi aruta wira kwa kanso na wa aitirwe wa ni anto mamucie wakathatu aitirwe wa eguru eta kwa murethi anawe erirwe ni anto mamucie leguo yo unge nawe ni wakana onto wenderete nuntu guti atue yosagwa macokaga makamba twatu tuthamari gukuturi na ngorwa thirikari itigocera anto mama makuruta wira atua ni tukumocera na tuyo levo kuwa ni matia kula kanthaka cia ngumbogu nuntu tio tolenjeci nuntu ni tio tukulagwa na ni tulagirwa bure tukilagwa ni tuyete tutiyete umonde wegwa matethie tio tolenthaka cia ngumbo atukumabebia wegwa matethie kathwana wa muntu athienjera athugani dio baba bathatu bonokerete bechu kuma kiri mwingi ujo uraukuri na muthoro araba ingirito etu kia bori cigachuka warira mwiri wa mototigi na ujokitwe na kuigwa mochare ya cibitari ya rufaa ya Chuka Chiborogendo akejaga akari wira ni ati thirikari ni kurutha uchunkuni bwa ikarikari matwike kam na matwike patience metele thirikari ni kurutha uchunguzi na nikenda kumenyeka wega gikuo kia mwigai kiraumanire nambi na ningwitikia thirikari gutikinywa itigoca Enkeripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya Chuka Egamba Ng'ombe mbita wa Samuel Gaishma. Biashara mamera kuma Nairobi ni makenerete gutaro kwa Eric Mureithi Mugaa ta minister wa runshi kire thirikari ya Rais Ruto mariuga riu kwina wirigiro umunene wa thina ya runshi kuthira Rwanda rwa Meru makiuragia Eric Mureithi gutigira kuruta wira wawe bukubateria bamwe na ugu nimonekanite kurega ku ukenerera mamwe ma minister maria Rais Ruto ashoketie obishini Anthony Kadenya atumenyithie Endia bamera mujwa Nairobi na balaba umwiti kaunti ya Meru ni bakathite Rais William Ruto nonto bagutara Eric Mureithi Mugaa kuma Igembe ta waziri wa roji kirikanjwa ya mawaziri bajero endia baba bamera balugalu kwina Weru kirithine ya wagibo wa roji thine ya ithirito kinyire ntere imwe ja kaunti ya Meru tucoke nkatho muno turi abiashara bamera babari ya Nairobi nonto akwithura no tucoke nkatho sana nonto wa president wetu William Samuel Ruto nonto akwithura aututethia atwa kijana mdogo atwa kijana mdogo kuturitira ngui na ibo turenda na omba kuturitira ngui ira omba kuithia Kenya yonthe agakwa ni miro akasangurwa nonto akwithura anto babainge iba kwenda roi na tugwitha irrigation nonto akwithura twina roi Ngiaria mbere ndiaria ya Musoro family ya mubiashara mwa Nairobi na ngua Ruto bwo retheria ni bwega sana na Murungu agutharime
Endia baba bamera leo ni balute bunge nene kuthunja mawaziri baba na mpwe na gwitukire Kimureithi kenda rutira Kenya Ngugi. Aidha ni balute Mureithi kweumia na kurutira Kenya Ngugi bula kubaterie. Baadhi tu mero musima etukuwa bwa sana nondo ba tuthurira Eric tondu aino waziri wetu omwero na etukuromba mbunge emukurukangia haraka kenda mba twenjira ndoye na gwetu mero baadhi mero to na wakatorindo bibinge muno twera wando esingei lakini gwetu mero so ni nyinge itendo so ni ya mutuate oge aweta mutuate nala anto ba mutuate nala gweta nyuma bona rwe karaene bona rwe karaene okabauria rwe ni mibate menya kwa una tweto kuromba bwana Eric Mureithi woya giteke bwambara tukwamera batu antu bantonyere ukwamera antu begembe saithi na umete okaolo batu sama ginya batu tena ndo Kenya mzima orutera Kenya mzima ngowe mwanga Kenya ewerwe oya ulato weredwe lakini kuringana buranguise enkomengo okarita na ukarita ngoenja erayomba atotethia netethia meru Eric amba kurutanguo boya na kinya eta mbungene abunge beto bombe kumukulukia kena tomba kwetwa tona kenyo ke watu na twanengero meru renge ya kombo otu inua ondo to kwenda irimarerea na itutumera na ke boy na bionde kento yake ondo to kwenda kana kero kenda kombo kura boya amono gwa biashara baba bala ni jenzi diba menilitera isuli ya Ruto ni gusoke mawaziri ba mukiri kanjo ino enjero mawaziri bala bare kiri kanjo enkoro onto bala bodite kinyume na waligiro ba jenzi diba ulitera isuli ya Ruto kusensia murunga mojo. Kile tu Ruto amefanya kizuri ni kuchagua Eric Mureithi, hakuna kingine. Hiyo ingine kwa andi zile tulikuwa tumepeana kama jenzi, tulikuwa tumesema hivi Ruto aondoe wale wafisadi wote na asiwarundishe tena. Sasa kurundisha ni kumaanisha hakuna kitu ya maana tumetufanyia. Ruto still tuko na bando na kwa tuthima ate wita ninora wa nanchi bakwenda aenda kutangura wengwa kuibwa. Bwana president lero gwira ntubumwe wewe ya uno ntoba wananchi na ubati kuthikira sauti ya wananchi itokuibo bwana ntoba kuthura Eric ya kijana mdogo fresha lakini barabango ralisa ikore batu bando tuti comfortable na bona tuti kupenda obisine turenda antu baba yaro bati corrupt na antu batari obisine na baba ari obisine bengi tuti benda bona obisine kwa hivyo bando president otete rage barabara to kwenda oteme akoruta ndive yenjaro wekera motongi na yo ndive yenkoro ene batu to korombo ketura babange Mr. Ruto as our president etokuwa totekwenda kuona mothio ya mbere yario please kuma muji munene Nairobi Mbeta Anthony Rangi wa Kathenya. Ngwataniro ya biashara ma Nairobi ni marombete nduke mbethenio jenzi kwamba kuba Rais Ruto kanya kubinga mendekithia mao ni marutite mukana kiri athukangia maria mankithirwa na mibango ya kwithirwa makibithukira biashara cia antu makimeraga mamenyage emo ni methiritwe makibanga kana ni mebangite ni mashokete maromba Rais Ruto gutiga gucokia antu makurukiri kanju yawe ya minister makiugaga Mount Tamau ni mo tumambeu imbithi ikagia maruru. Boniface Mongera enacio. Bwana bangu kuja kunyanginya kuyintobiene ntukwerojo tobode idhaburuka reninja nututoja kobogwata bokona kire mutanganga onerengarine monki jeni intomwa ere biashara batone Nairobi bori tiende kibanteto patumurira mwingogoro bwantu kwenarwa. They are putting you on notice. Tomorrow will not be business as usual. And you have seen it, we have done it. Last time we did it, we protected 99%, including the security agents. We did what we could, and we are saying even tomorrow, if you are a goon and paid to come and destroy a property, you will be on our case. Jabona botengani abiashara barita na mbere bakoli andamani nyedro kila bakodro bakiandamani likia oma baedrikare kanya keno bakodro ekiojoleria no twakuthia maandamano kimya. We are asking them, if they give a demand, give the business people
and the government time. If you give one demand, give them about 1 or 2 months. I don't think that is asking too much. Na kienda kuthiria mbara biashara bado ya Rais Ruto kiri mantu ya mwijira tigire kuthurethithia na thingatiri mitaratara na eberia ungurumania araba kwaja na ngerekano baka wakirikanja ma ministry tigere na atigira kuthura kireta suringe njero nonto inkurira choketi chichiretete rurero rwingi na maroro. What is even making these things even worse for now and for tomorrow is to bring back those faces. That is one of the issues, and I believe the president should have, because it must have been just like a holiday weekend to bring them back. Because people were expecting new faces. We know we have new faces. And we hope that the next 11 budgets will be new faces. We hope Parliament will save the situation. Otherwise, the Parliament, if it does not save the situation, it is not going to change. Nambere tutarugono te report redre kumira kirongiro polisi ndo karikana untu kwegoro Rais Ruto na rugiteta ere kudureta kana odio kodio na ndamani. Hao watoto wetu wanatoka, I have them kwa nyumba, wanatoka hawajai kuniambia wanapoka pesa. Mimi najua wanatoka kwa nyumba, wananiambia tumeenda maandamano. Kwa nini tunataka hii serikali itoke? Sasa mimi inatoka iende wapi? So sijai kuambiwa na mtoto wangu ati amepewa pesa niende maandamano. Nke reporter Ntoshoro TV kumaja kingine nekine kimushusho Nairobi Mbeta Boniface Mongera. Wale ware sunita county ni ya Embu na nkinyagia muriri wa gitikia ogavana Noel ni Kivuti na menerete gavana watha ino ni wesi sirimbarire nontu wabe kugana ishino watumanite nikenda obishia gavana Imonto Mwanki India maandamano majenzi county ni ino augete na kurigara niki nontu mwankatha ino gutitagarira kiwatho yonekanite kuyukua ne gavana Oyurita Mwaniki ataririe. Uria wali seneta wa mbere wa kaunti ya Embu niwe ni Kivuti ni urutite governor wa kaunti ya Embu niwe Cecily Mbarire mavetia ni undu wa kuga ni wise andu aria matumanite wavisi yake kuvivua no atinginyagia umundi gutire mundu wanari umwe munyite na varia arauga uyu ni uteti muvituke ni mavinda na kuga governor Mbarire kwarinda gucaria kigwatio gia kurega kurutira ekaria kaunti ya Embu wira wavisi ino ya governor vamwe na ya UDA na ya KRA thiini wa tauni ya Embu ciavevirwe tariki 25 mweri muthiru riria kwari na mururungano wa yuthi bururi mugima makiregana na the finance bill 2024. Lakini siasa ta ino niregwa Embu ati andu makiuga ngangania kithia kivivia ofisi ngauria kiavivagua ikirega kuvivua ya munene niki ikirega kuvivua ingia gavana niki ivivague kuria mbia cigagwa na ikivivua ndicikara ni ndu ikiavire kuo no korwa kwi mathatathi mathithagwa niguo ivi gukure ni akiugaga uthuthuria wagiriro gukorwo wikitwe na remekire giko giki kunyitwa na guocerwo makinya mavio makiwatho na kundu kumbe gucaga kwi nginya kamera kamera in CCTV katutangionua tumenye nuri kwa vivirie na vivagia niki na amatwe hakuna maana ya kukuga ati ni tuici andu acio akorwo maici kirete kuga borithi magire hau na CCTV kionania ni ngania sawa sawa siasa nduni siasa mbaya maisha mbaya mundu ale mwane wira ndakegwatiania. Gavana Mbarire waugite ni wise andu aria mekire giko giki no ati miario iria itaroneka ikirumirirwa ni uthuthuria wa guonthe wana kana kugwatwa kwa eki na yaya kieva kinene ati atongoria no mekare nthi na makavanga kuthukia indo cia mwingi nao enyewe ni atongoria a Embu na mareka uguo nundu wa siasa pengine wanani ndangierewa vauniri na ningienda kuga investigations irathie na mbere security team ne auga ne thiete muno na mbere na was statements twika kwi mbeca cia rutirwo 350 ni atongoria guku Embu na engi nao mathiru kuvanga mikore iria okire kuvithia
na kwĩ na marutirwo mwena wa Kirinyaga mauke matethererie wĩra ũcio. Ngĩripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, Mbita Warita Mwaniki wa Musiri. Ndeto ciingi na njira nkinyanĩru nĩ ciakinya thaa 3:30 nĩ wega nontu akuona kanya kurumira ndeto cietu monanire wetu mathithio tuko monde ni Purity Richard.